Dobar dan svima, evo nam nove teme, pa da vidimo što je to skriveno od vas. Ukoliko ste odabrali ovu prvu grupu, ja bih rekla da ovdje je skrivena neka informacija što se tiče posla. Čini mi se da je trenutno ta informacija u mirovanju i da osoba koja je spremna ponuditi vam možda neki posao ili neko mjesto u određenom timu gdje se traži stručnost, briljantne ideje, sposobnost, da ta osoba još uvijek promatra vaš rad, rekla bih, i čini mi se da se toj osobi prvenstveno sviđa što ste vi samozatajni i nekako gledate svoja posla. Znači, šutite i radite. Usredotočeni ste na rad, koncentrirani ste, rekla bih da ste uistinu predani svom poslu, svojim ciljevima, da sve što radite uistinu detaljistički i obraćate pažnju i na najmanji detalj, da sve to skupa jako dobro uspije. A uz sve to rekla bih da ova osoba definitivno cijeni vaše znanje, vašu pamet i, kao što rekoh, briljantne ideje. Tako da mislim da ovdje netko uočio vaš rad i trud tokom godina, što definitivno bi moglo rezultirati jednim pomakom na bolje što se tiče tog vašeg poslovnog života, i ovdje vam definitivno slijedi financijski dobitak, veća suma novca i, kažem, prvenstveno bazirano na dosadašnjem trudu, radu i vlastitoj volji, predanosti i pameti. Moguće je čak da ova osoba ne zna puno o vama i moguće je čak da nas ova tu karta paž mačeva zapravo upozorava na nečije istraživanje o vama, o pojedinostima vezano uz vas i vaš život, ali po meni ovo nije u negativnom kontekstu, već upravo u pozitivnom kontekstu, gdje osoba želi biti sigurna da ste upravo vi prava osoba za to što vam želi ponuditi. Ovdje je definitivno naglasak na tom Merkuru u Blizncima, koji zapravo prirodno vlada trećim poljem i znakom Blizanaca, i to upravo jest ta poruka, ta komunikacija, ta informacija koja vama treba biti ponuđena, koja vama treba biti dostavljena, koja vama treba stići, a moguće mailom ili možda čak poštom. Meni se također čini da uz taj predan rad osoba kod vas uočava te mentalne sposobnosti, tako da vidi zapravo koliko ste vi dobro organizirani, koliko znate planirati posao unaprijed. Tako bih nekako sročila ovo otvaranje. I mislim definitivno da ova osoba želi unaprijediti svoj posao upravo kroz tu ponudu i prisustvo, vaše prisustvo u tom timu, ukoliko vi tu poslovnu ponudu prihvatite. Tako da bih rekla da ova osoba želi sklopiti sa vama jedan dobar posao koji će zapravo biti prosperitetan i za vas i za nju. Ukoliko prihvatite dakle tu ponudu, meni se čini da ćete vi napredovati
zapravo na svim poljima. I to nekako vidim kroz ovu sedmicu novčića koja je u principu pokazatelj dobrog razvoja situacije i definitivno sa kraljem novčića vi ćete kroz to ostvariti svoj društveni status jer imate određenu poslovnu, rekla bih, pronicavost i zaista ste vrijedan radnik. Dakle, meni kroz ovu ponudu vama stoji određen dobitak, povišica, napredovanje i čak bih rekla na neki način bogatstvo. Dakle, stoji ono što ste možda priželjkivali, što vam se nije ostvarivalo, što se tiče financija, ali ćete u budućnosti kroz tu ponudu, ukoliko je prihvatite, kroz tu informaciju koja trenutno stagnira i koja vam još nije ponuđena i ukoliko je prihvatite, znači vi ćete definitivno imati jedan svoj poslovni put koji će biti onako lagano u smjeru uzlazne putanje. Znači, ovo je definitivno čitanje koje bih ja povezala sa poslovnom varijantom života i mislim da će vam se na tom području pružiti prilika za koju ćete uskoro saznati, a onda je na vama naravno red da to prihvatite ili odbacite, ovisno u kojoj ste fazi života, ali kažem, ukoliko prihvatite po ovome što se otvorilo, ja definitivno mislim da ćete vi imati jedan probitak kroz život na poslovnom planu. Grupa broj 1, ovo je bilo čitanje za vas. Želim vam sve najbolje i čujemo se u nekom narednom videu. Bok! Evo nas kod druge grupe, pa da vidimo što je to skriveno od vas u drugoj grupi. Pa ja bih rekla po ovom otvaranju da je od vas definitivno skriveno nešto što se tiče osobe iz prošlosti. Ovdje je netko prema kojem ste gajili jako puno emocija u nekoj, kažem, prošlosti. To je netko s kim ste možda čak radili ili je to netko s kime ste željeli ostvariti dom i obitelj, a možda i oboje u kompletu, no tu je došlo do nekog napuštanja. Dakle, vidim napuštanje neke situacije od strane te osobe na koju se ovo čitanje odnosi. Dakle, od vas je skriveno nešto što bih rekla da će rezultirati jednim iznenađenjem. Ovdje će se dogoditi nešto radosno. Bilo da se radi o susretu s tom osobom koja će se nenadano javiti i pojaviti u vašem životu. Bilo da se radi o nekom možda čak poklonu izvinjenja zbog nekih manjih svađa, trzavica u toj prošlosti sa tom osobom. Ovo je čak možda osoba koja je napustila ovaj vaš odnos zbog nekih nepredviđenih, rekla bih, okolnosti. Uprkos tome što u ovom odnosu bilo jako puno, zaista puno ljubavi. I to mi je baš naglasak na jednom blistavom odnosu kroz koji ste disali, odnosu kroz koji ste živjeli, obostranom davanju i primanju, znači, emocija. Međutim, obzirom da je ova osoba bila preopterećena, potiskivala je u principu svoje osjećaje prema vama, svoje stavove i mislim zapravo da je tu došlo
do onog kuršlusa u principu kroz ovaj odnos. Jer nekako vi kao da niste vjerovali da je to zapravo jedna obostrana priča, obostrana emocija. Ovdje je znači skriveno od vas taj susret koji slijedi kroz neku blisku budućnost i do tog susreta će definitivno doći u dobrom raspoloženju. Ljetni mjeseci su naglašeni, mislim da će biti lijepo vrijeme, to si zapamtite, i definitivno će ova osoba osjećati možda neku nesigurnost u vezi ovog poduhvata u smislu da vam priđe, da vam se javi. Međutim, ishod je definitivno veličanstven, da se tako izrazim, jer sa kartom sunca i kartom carice ovo je nešto što nadilazi uopće vaše očekivanja i nešto o čemu zapravo niste ni sanjali. Moguće je da ćete biti recimo na odmoru, jer ovdje je naglašen taj odmor, relaksacija, zabava, romansa, društvo, sreća, pa i duhovnost, ljubav i čežnja. Tako da ovdje dolazi do jednog preljevanja emocija i susreta koji, kao što sam rekla, nadilazi vaša očekivanja. Mislim da je ovdje naglašen jedan novi početak, obnovljena sreća i energija i s vaše strane i od strane osobe koja će zapravo izaći iz sjene, ajmo tako reći, i nekako kroz to vidim određeno partnerstvo koje ne mora biti u ljubavnom smislu, iako je ovdje ljubav naglašena i ona uistinu prednjači, ali može biti neka vrst savezništva u dobru i zlu. Jer kako je bilo u prošlosti, tako mi se čini da će se ova priča nastaviti i u budućnosti. Dakle, ovdje definitivno će biti podrške i s jedne i s druge strane, tako da će ovaj susret zapravo biti obilježen sa jednom vedrom notom koja uistinu ima optimistički štih. I mislim da sve one nesuglasice koje su bile i sva ta napuštanja zbog preopterećenja ili borbe sa životom sada će na neki način možda biti kroz ovaj susret nadoknađene. I uz, eto, rekla bih čak dobar provod, mislim da ćete vi zapravo ispuniti želje vašeg srca kroz tu priču koja je trenutno skrivena od vas, za koju uopće se možda čak ni ne nadate da bi se mogla dogoditi. Jer je ovo čitanje u principu prepuno i strasti i uživanja i ljubavi koja zapravo sazrijeva. Znači, ovdje nekako je baš naglasak na preporodu. Mislim da ćete se kroz ovaj susret ponovno preporoditi i da ćete zapravo biti zadovoljni kroz tu novu fazu i kroz taj susret sa osobom iz prošlosti koja vam je uistinu značila sve. Ja ovdje vidim razmjenu definitivno dobrih energija gdje ćete vi sav ovaj teret koji ste nosili do sada naprosto odbaciti sa svojih ramena i naprosto ćete kroz ovu osobu ponovo prodisati. Tako da, eto, grupa broj 2, ovo bi bilo čitanje za vas. Želim vam sve najbolje i čujemo se u nekom narednom videu. Bog!
Evo nas kod treće grupe, pa da vidimo što je to skriveno od vas. Pa ja mislim da vam ovdje svemir priprema iznenađenje. Dakle, ovdje je vidljivo nešto na što ste dugo čekali, što se vuče kroz prošlost, bilo da se radi možda o nasljedstvu ili o nekom sudskom procesu, bilo da se radi o nečemu što je povezano možda s nekom papirologijom, sa nekim pravednim ishodom, sa nekom osobom koja je na položaju, koja mora donijeti neku odluku. I o čemu god da se radilo, ovdje karma čini svoje. Definitivno će ovdje dogovori, ukoliko ih ima, sa nekom drugom stranom uroditi plodom, ili pak ukoliko imate neku želju koju zaista duže vremena želite, mislim da će vam se ova želja definitivno ostvariti. Ovdje nekako sve dolazi u neki savršen sklad. Ovdje će biti razumijevanja, pravednosti, čestitosti. Dakle, ovdje netko radi jedan konkretan rez i donosi odluku koja ide vama u korist. Ovo se također može odnositi na neko putovanje, na neko preseljenje i ovdje definitivno sve dolazi u određen balans, određenu ravnotežu koja vodi ka jednom fantastičnom ishodu koji će vas uistinu iznenaditi. Zapravo mislim da ste vi kroz tu neku situaciju, kroz tu neku želju koju ste željeli, a koja nije bila možda u tom periodu ostvariva, a na koju ste vi pomišljali da se neće nikada ni obistiniti, mislim da ste se vi nekako previše držali u nekoj priči zarobljeno, a zapravo ste imali izbora pokrenuti se i vlastitom nekom odlukom, vlastitim umom donijeti jedan brži i pozitivniji ishod. Međutim, ovdje mi je nekako usporena energija i možda čak je i dobro da se niste toliko brzinski pokretali. Mislim da ovaj konjanik novčića ovdje definitivno donosi ostvarenje želje jer gleda u smjeru karte zvijezda, koja je pak karta ispunjenja ciljeva i definitivno ono što ste sijali, to ćete sada i požnjeti. Također kombinacija karte zvijezde i karte sunca je opet pokazati zapravo povratka jednog vašeg izgubljenog optimizma kroz tu neku odluku, kroz tu neku pravdu, kroz to nešto što ide vama u korist. A mislim da će se i netko u cijeloj ovoj situaciji, nekakva vrlo autoritativna figura koja ima određen utjecaj, postaviti zaštitnički prema vama. Mislim da sa tom odlukom, sa tom nekom papirologijom, ajmo reći, koja ide u vašu korist, vi ćete biti ponovo motivirani. Kao što rekoh, povratit će vam se izgubljeni optimizam i moguće čak da ćete morati putovati na neko drugo odredište kako biste ovu priču zaokružili i priveli kraju. Tako da ovdje mi je baš naglasak na jakim željama koje će se uistinu, ali uistinu ostvariti. Ovdje je naglasak znači na promjeni na bolje, na jednom putu koji vas vodi ka vašim ostvarenim ciljevima u budućnosti. I mislim da kroz taj povratak optimizma i zapravo obnovljenu sreću
vi ćete definitivno dobiti i više volje za životom i ti neki ideali o kojima ste maštali definitivno će biti ostvareni. A kaže, meni se čini da ste vi na to ostvarenje zapravo čekali dugo vremena i da je to nešto što se uistinu dugo vuklo, pa ukoliko ova priča rezonira sa vama, grupu 3, ja vam želim sve najbolje i uistinu ovdje imate naglasak na karmičkim nagradama i na nečemu što će vam unijeti u život puno više volje, motivacije, napredovanja, osobne moći i na kraju krajeva ostvarenja tih ciljeva koji su vam uistinu važni. Grupu 3, želim vam sve najbolje i čujemo se u nekom narednom videu. Bok!